Potong, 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 potong. Bunyi apa itu Dino? Shh, jangan berisik. Apaan sih Riko? Aku kok nggak denger apa-apa ya? Jangan-jangan hantu Dino. Hantu, aku takut Riko. Ternyata keripik kamu Dino yang berisik tadi. Bagi dong Dino. Ih, nggak mau Riko. Ya udah, aku punya sendiri nih, lebih banyak. Ih, aku juga mau Riko. Nggak boleh, pokoknya kamu nggak boleh minta.